gera hér? Og hvað gekk að þeir að koma svona á klubbin á þann? Ég sagði þeir að þeir væri engin lamba að leika sér við. Hvað ertu þá að gera með þeim? Þú skilur það ekki. Hví þá? Þú bara gerir það ekki. Við erum ólíki og þú. Ég skil bara ekki hvað þú ert að gera með dólgum sem þessum. Svona góð og myndaleg stúlka eins og þú. Góð og myndaleg? Ég meina... Ég skil bara ekki hvað gengur að þér. Ófétin gætu vel hafa gert eitthvað hræðilegt við Eyrúnu og gætu vel gert það sama við þig. Hæ! Hæ? Sjúbab! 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 Hvað er glámur að pæla? Hver veit? Hver veit? Hver veit? Kanski, kanski glámur. Spurðu hann. Glámur! Hvað ertu að pæla? Pæla? Ég er ekki að pæla. Ég er vinur Önnu og er að tala við hana. Oh why must I be? Þessi beauty school knockout, hún er svo sæt, hún er svo mýr. Glámur. Skilur þú það? Disco 10!